yawˇ ve haꞈ uˉ ma k'oˆ loˬ naˉ le laˇ hkawˇ ve laˇ. Haꞈ uˉ ma yawˇ ve a chiˇ uˇ, haꞈ tehˇ nehˉ k'oˆ loˬ naˉ ne le, yawˇ ve haꞈ tehˇ nehˉ haꞈ uˉ ma, yawˇ ve nyi ma shiˍ aꞈ g'aw yuˬ jaˇ ve, hk'e yawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve awˬ miˇ ma awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh Shuˉlaˍmiˆ tehꞈ meh ve yoˬ le. 999 g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ haꞈ leh shu aꞈ kehˉ taˍ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 15 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, heh hpuiˇ leh heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ a shu bvuhꞈ le k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ meh. Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn k'oˆ htaˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ maˇ peuˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn k'oˆ htaˇ yawˇ awˬ miˇ ma 1000 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hkawehˇ nyiˇ hkawehˇ maˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ hehˉ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma uiˍ awˬ 700 g'aˇ, i ve awˬ 300 g'aˇ hk'a peu-eˬ 1000 g'aˇ k'oˆ ve, 1000 g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a chiˇ uˇ maˇ hkawˇ k'o le, a chiˇ uˇ, yawˇ ve haꞈ uˉ ma k'oˆ loˬ naˉ le laˇ hkawˇ k'o laˇ. Haꞈ uˉ ma yawˇ ve a chiˇ uˇ, haꞈ tehˇ nehˉ k'oˆ loˬ naˉ ne le, yawˇ ve haꞈ tehˇ nehˉ haꞈ uˉ ma, yawˇ ve nyi ma shiˍ aꞈ g'aw yuˬ jaˇ ve, hk'e yawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve awˬ miˇ ma awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh Shuˉlaˍmiˆ tehꞈ meh ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ kaˬ tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ 6 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo, 13 awˬ hk'aw lo, Shuˉneˍ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ. Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ meh, Shuˉlaˍmiˆ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve haꞈ uˉ ma awˉ lawˉ peuˇ ve haꞈ ve teˇ g'aˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ miˇ ma, 999 g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ haꞈ leh shu aꞈ kehˉ taˍ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ, 1000 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ Shuˉlaˍmiˆ teˇ g'aˇ yuˬ tawˆ a k'o, awˬ miˇ ma hk'aˬ nyi tiˉ cawˬ sheˍ le k'o, 999 g'aˇ cawˬ sheˍ ve. 999 g'aˇ nyi miˇ a cheˇ Shuˉlaˍmiˆ teˇ k'oˆ ve le. 990 g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi a le, teˇ g'aˇ chi yawˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, 99 g'aˇ awˬ lonˉ ca maˍ maˇ peuˬ taˍ le. Awˬ lawn lonˉ ma g'a k'oˆ leh a cehˇ hk'aˬ hk'e ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, 999 g'aˇ awˬ lawn henˇ k'ai tuˬ tuˬ maˇ heˆ. Henˇ tuˬ ve awˬ hk'e Shuˉlaˍmiˆ awˬ lawn henˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e maˇ hkawˇ k'o ငြိမ်းချမ်းခြင်း, laˇ awˬ hkawˇ k'o caˬ dawˇ sha. Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi caˬ dawˇ sha. Hk'e Shuˉlaˍmiˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a maˇ hkawˇ k'o ငြိမ်သက်ခြင်းရှိသူ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ ve chaw k'oˆ k'o, na dawˇ sha hpehꞈ ve naˇ yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ hk'e caˬ dawˇ sha, yawˇ ve awˬ miˇ ma Shuˉlaˍmiˆ awˬ hk'e laˇ awˬ hkawˇ k'o na dawˇ sha hpehꞈ ve. Hk'e caˬ dawˇ sha awˬ miˇ ma awˬ hk'e na dawˇ sha hpehꞈ ve. Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hk'e dawˇ sha gawˬ lehˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve piˇ laˇ shehˍ hpaˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi a shu htaꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e le ngaˬ hui baˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, loˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chi a caˬ dawˇ sha tcuhˉ kuiˬ chi a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ a ve k'oˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve caˬ dawˇ sha ve awˬ meh chi a Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ a ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˉ lawˉ peuˇ ve haꞈ uˉ ma Shuˉlaˍmiˆ k'oˆ ve chi a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, hawˉ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ venˇ venˇ chehˇ ve a pehˉ meuˇ, a pehˉ meuˇ te k'oˆ chi a pehˉ meuˇ hko cawˬ ve le. A pehˉ meuˇ hko k'oˆ chi a aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve yehˬ k'a haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve uiˍ la chehˇ ve, haꞈ pehˇ ve uiˍ la chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, co ha hpawˇ lo co ha awˬ g'aˇ uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ venˇ venˇ chehˇ ve a pehˉ meuˇ hko k'oˆ ve chi a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, co ha hpawˇ lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la chehˇ ve haꞈ k'oˆ ve. Yehˬ k'a awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, heh hpeuˇ leh heh hpeuˇ ehˉ k'oˆ ve chi a aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve k'oˆ k'o le, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve le. Miˬguiˬ taˇ pyawˬ te ve, yehˬ k'a awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve le, awˬ leuˉ te k'ai ve, yehˬ k'a luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve awˬ ceuˬ, miˬ Heh hpeuˇ lehˬ heh hpeuˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ awˬ moˍ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, bon maˇ lawˬ ve, hpu taˇ maˇ keu ve, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve, bon maˇ chiˇ mvuh ve, bon yehˬ maˇ taˆ ve, maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e heh hpeuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Te luˬ shehˍ hpaˇ heh hpeuˇ, ciˇ cawˬ awˬ moˍ g'a k'oˆ k'o chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e heh hpeuˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ a ciˉ peuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, heh hpeuˇ leh heh hpeuˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, heh hpeuˇ ve awˬ liˇ chi a pehˉ meuˇ cehˬ htaꞈ geuꞈ baˬ ve, a pehˉ meuˇ te ve awˬ geu htaꞈ tu loꞈ e leh, gaˇ loꞈ e leh geuꞈ caˇ ve leh, a pehˉ meuˇ ve awˬ veˆ htaꞈ te luˬ ve leh, a pehˉ meuˇ shiˍ htaꞈ caˇ ve, chi heh hpeuˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ, awˬ cehˬ te luˬ ve k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, heh hpeuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo, Liꞈ hpu maˍ ve, bon maˍ hk'aw k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ kuiˬ hk'aw hpehˇ peu ve maˇ heˆ le. Heh hpeuˇ teˇ hpaˍ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ peu laˇ ve k'oˆ ve le. Heh hpeuˇ k'oˆ ve haiˬ jaˇ ve, te luˬ te sheˆ kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ peu laˇ ve k'oˆ ve, heh hpeuˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi te luˬ te sheˆ ve k'oˆ gaˇ ve a, shaˍ piꞈ hko k'oˆ ve chi Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve chaw le, Hkriꞈ awˬ moˍ hk'e k'o Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ maˇ luˬ maˇ paˆ ceh, awˬ cehˬ htaꞈ te luˬ ve, awˬ veˆ awˬ shiˍ htaꞈ te luˬ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ paˍ heh hpeuˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, heh hpeuˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Shuˉlaˍmiˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ve awˬ lawn hk'e hk'aˬ hk'e le k'o, Shuˉlaˍmiˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ve awˬ lawn, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve haꞈ uˉ ma, yawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve awˬ miˇ ma awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ, yawˇ haꞈ jaˇ taˍ kaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve, k'awˇ ha k'awˇ chi k'awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ haꞈ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ taˍ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ ehˉ hpehꞈ ve, venˇ hk'aw chehˇ maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ maˇ ehˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ kiˇ awˬ ngaˬ, venˇ hk'aw venˇ yaˇ ve awˬ kiˇ awˬ ngaˬ maˇ heˆ le. Yawˇ ve awˬ kiˇ awˬ ngaˬ chi hpawˇ deuˬ shehˍ leh daꞈ ve maˇ heˆ le. Hpawˇ deuˬ nehˆ gaˆ shehˍ leh daꞈ ve maˇ heˆ, miˆ kaˆ shehˍ leh daꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ သဘာဝ hk'aw hk'oˆ maˇ ehˉ k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ maˇ shehˍ, mehˆ hpfuhˇ suˆ tcuhˉ la ve သဘာဝအလှ le. Chi hk'e ve awˬ kiˇ awˬ naˬ le cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, gawˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve le, gawˇ lehˬ tawˇ maˇ cawˬ, gawˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawˬ chehˇ puiˉ ve, shu taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ gaˇ lawˬ lawˬ gawˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve, maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ le. Chi hk'e ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o ve, hk'e yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi yawˇ dawˇ hk'e yawˇ maˇ te, hk'a dawˇ tawˆ yawˇ maˇ te k'ai ce. Awˬ hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ maˇ te, yawˇ hk'a dawˇ tawˆ yawˇ maˇ te k'ai. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve a ceh tiˉ yawˇ dawˇ law chehˇ ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ laˇ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve a ceh tiˉ yawˇ dawˇ law chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hpawˇ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o chi, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ tawˆ a ve bvuhꞈ tawˆ a ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ hpehꞈ ve k'o ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htawˇ le, jawˇmawˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e le te leh, Shuˉlaˍmiˆ awˬ paˇ lo jaˆ k'ai leh haꞈ hkawˇ yaw ve, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ haꞈ piˇ ve naˉ, jawˇmawˇ hpehꞈ leh ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ geh shiˍ ve laˇ, a miˆ k'oˆ leh maˇ te yaw. Hk'e te le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ ehˉ hk'e te haꞈ shaˉ ve, yawˬ ehˉ haꞈ ve hk'e le te leh, nyi ma nuˇ nehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te leh, Shuˉlaˍmiˆ htaꞈ yawˇ heuˆ daꞈ ve k'o le, a miˆ te leh heuˆ a ve maˇ heˆ, hpu shi te leh heuˆ a ve maˇ heˆ, aˉ yaˇ te leh heuˆ a ve maˇ heˆ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw Shuˉlaˍmiˆ haꞈ hkawˇ yaw leh yehˬ k'a taˍ ve k'o ve, chi ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw k'aw jaw teh taˉ leh yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ haꞈ laˇ ve k'o ve, hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ca dawˇ sha, Shuˉlaˍmiˆ htaꞈ na dawˇ sha heuˆ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ dawˇ sha gawˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ heuˆ tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e caˉ daꞈ taˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shuˉlaˍmiˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, mvuhˇ cha chiˆ meh ve, mvuhˇ cha k'aw meh ve awˬ shaˍ k'oˆ ve chi, maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ shaˍ k'oˆ ve chi, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e cawˬ htawˇ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ haꞈ uˉ ma awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo teh leh leuˆ yuˬ leh heuˆ ve hk'a shuˍ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, haꞈ lu maˇ diˬ ve, venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo k'a suh ve ngaˬ hui ve miˬguiˬ yaˇ le, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi caˉ daꞈ taˍ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ lo cawˬ ve awˬ lawn leh Liꞈ hpu suhˉ lo cawˬ ve awˬ lawn chi hk'e caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ jawˬ teh taˉ leh, haꞈ luˇ maˇ diˬ ve nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ g'uiˬ po dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'a suh chehˇ ve aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, haꞈ ve ceh tiˉ meh a shaꞈ tanˇ ve, hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo shu ciˇ g'uiˇ hpeꞈ peuˬ ve, shu htaˇ hpehˇ ve, naˬ taweh k'oˆ geuˆ ve, aˉ chuˉ tcuhˍ, shu geh juˇ ve, shu shu cuˉ htaꞈ ve g'a hkanˍ ve, chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi a, g'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ve aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law leh haꞈ ve maˇ heˆ. G'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ haꞈ ve k'oˆ ve a laˇ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ caˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve, chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ shiˍ tcuh gaˇ leh, yawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ chi aꞈ bvuhꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma naˉ ve chi shiˍ tcuh gaˇ leh, awˬ lawn chi aꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, g'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ, piˇ tuˬ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Shaˍ baˬ dawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ miˇ ma ngaˬ chi hk'e te laˇ tcuh gaˇ leh, awˬ hpawˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ tcuh gaˇ leh, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ teh leh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ngaˬ miˇ ma htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve, mvuhˇ shawˉ k'o hk'aˬ hk'e g'a te caˍ piˇ tuˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, awˬ hpawˇ chi hk'e g'a te dawˇ nyi ve, chi hk'e hk'a shuˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hpawˇ awˬ pon mvuhˇ shawˉ hk'aˬ hk'e te caˍ tuˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'o hk'aˬ hk'e te, mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hpawˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te piˇ cawˇ ve awˬ lawn, piˇ tuˬ dawˇ law leh haꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ pon kanˉ te pa taw le, chi hk'e pehꞈ laˇ piˇ, oˇ hk'e pehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law leh te ve yonˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ te maˇ dawˇ law kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Biˇ lawˬ ve a shaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, co tiꞈ ha te piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Piˇ laˇ-oˬ ve awˬ bon chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon lehˬ chiˇ aꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Shuˉlaˍmeˆ hui ve heh hpeuˇ leh heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ maˬ, yawˇ leh awˬ miˇ ma ve awˬ htaiˍ chi pui daꞈ jaˇ. Yawˇ jawˇmawˇ oˇ ve ma hk'aw hk'oˆ ma ehˉ hpehꞈ ve, awˬ htaiˍ pui daꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ k'oˆ pehˆ taˍ pehˆ ve a g'a hkanˍ ve, hk'aw hk'oˆ ma ehˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ, chi hk'e jawˇmawˇ a ca heuˆ ve te ve k'oˆ ve le. Chi hpu heuˆ gaˇ leh ca heuˆ ve k'oˆ ve le. Awˬ htaiˍ maˇ shuˍ ve g'a heuˆ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw daꞈ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a biˇ cawˬ ve le. Laiˉ jaˇ cawˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ pehˆ ve, hkawehˉ piˇ ve naˬ taweh k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ce le. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma awˬ teˇ hinˉ g'aˇ cawˬ k'oˆ law. Hk'e k'o yawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma uiˍ haꞈ uˉ ma, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ law. Hk'e cawˬ ve 999 g'aˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ ceh hpehˇ laˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a tawˍ le laˇ. 999 hkawˇ hpehˇ keu a law k'o hk'aˬ hk'e hkanˍ g'a le teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hkui ngaˬ 10 hkawehˇ kaꞈ maˇ hkanˍ sheˍ ngaˬ hui. Awˬ baˬ ve tawˇ hkawˇ 10 hkawehˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Shuˉlaˍmeˆ lehˬ, cawˬ ve awˬ miˇ ma i 999 g'aˇ ve, teˇ g'aˇ ve teˇ hkawehˇ ceh hpehˇ keu a laˇ kaꞈ suh lawˬ shaˉ hk'a nyiˇ cheˇ k'ai yoˬ le. Chi hk'e ve yawˇ g'a hkanˍ ve, nyi ma nyiˇ jaˇ ve, chi hk'e ve g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o hawˉ yehˬ g'a chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ pyawˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, chi hk'e haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Shuˉlaˍmeˆ, yawˇ ve yehˬ k'a g'a hpuˇ chehˇ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ le. Yawˇ ve heh hpuiˇ leh heh hpuiˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeh yuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpuˇ ve yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ dawˇ cheˆ, awˬ miˇ ma ceh tiˉ maˇ dawˇ cheˆ, teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh, yawˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ပြဿနာ teˇ geh hpeꞈ sheˆ ve ceˇ, teˇ geh tawˍ daꞈ ve ceˇ le. Teˇ geh tawˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ te le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh tawˍ baˬ ve le. Hk'e nyi ma teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ cuˇ leh tawˍ baˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ, ka naˉ uiˍ 7, ka naˉ 11, 11, 12 hk'aw g'aw nyi, ngaˬ awˬ to ngaˬ paiˍ ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ to ngaˬ uˉ peunˍ ve maˇ heˆ le. Choˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ hk'oˆ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ပြဿနာ pa haˉ leh haˍ kuiˬ aꞈ tawˍ daꞈ ve k'o le, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, Shuˉlaˍmeˆ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ, haꞈ uˉ ma yoˬ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, nawˬ lehˬ nawˬ maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve awˬ pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nyi a ceh tiˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve, nyi a ceh tiˉ change daꞈ ve ceˇ. Maˇ hkawˇ k'o k'o ciˉ tiˍ daꞈ hehˉ. Nyi awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh nyi a ceh tiˉ change daꞈ ve, nyi a ceh tiˉ mawˬ daꞈ leh nyi a ceh tiˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve. Yawˇ hui naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ ve ka naˉ uiˍ ve 7, 11, 12 awˬ hk'aw g'aw nyi le. Laˬ-oˬ, a viˉ paˍ-oˬ, a pehˉ meuˇ hko hk'aw ca geuˇ yoˬ k'oˆ ve le. A pehˉ meuˇ cehˬ hkuiˉ pawˍ naꞈ uˉ te daꞈ k'oˆ ve naˉ, naꞈ uˉ te ve na shaˉ jaˇ. Oˇ kaˬ lo gawˬ lehˬ kaꞈ naꞈ uˉ ca te daꞈ ve yoˬ nyi a. Haꞈ hkawˇ yaw daꞈ ve, aˉ hk'aw chehˇ k'o chaw maˇ ve law le. Yaˇ paˍ miˇ maˇ ve, chaw maˇ ve, hk'e pa taw, hk'a k'oˆ gaˇ ve k'oˆ maˇ g'a, k'oˆ tawˆ maˇ g'a. A pehˉ meuˇ shiˍ awˬ venˇbaˆ suh awˬ venˇ shiˍ hawˉ ve, gawˬ lehˬ ve suhˆ cehˬ hawˉ lo a lo le. Haꞈ uˉ ma, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ naꞈ uˉ g'a te k'oˆ chi a, awˬ chehˇ cawˬ jaˇ ve le. Awˬ lawˉ peuˇ ve awˬ miˇ ma k'oˆ chi a, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ leuˇ a, yawˇ hui leuˇ ve maˇ heˆ a. Maˇ leuˇ yawˇ hui. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ a maˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ chi a peuˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ paw laˇ ve, haˍ ve teˇ geh te, teˇ geh chi pa taw hk'aˬ gaˬ kaꞈ awˬ miˇ ma uiˍ a k'oˆ chi a maˇ leuˇ ve mehˍ. Maˇ leuˇ tehꞈ tehꞈ chi teˇ maˬ hk'a tawˆ a taꞈ. Awˬ lawn k'o, haꞈ uˉ ma hpehꞈ pa taw, chi pa taw nyi g'a ceh tiˉ mawˬ daꞈ htaˇ, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ tawˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve, henˇ tuˬ daꞈ le. Ngaˬ hui awˬ maˇ ve awˬ baˬ tiˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ k'oˆ ve, awˬ chawˇ paˆ naꞈ uˉ te ve, hpu nyi ve, tiˇ tawˆ nyi ve, awˬ miˇ ma k'o naꞈ uˉ te maˇ te, awˬ hpawˇ k'o naꞈ uˉ maˇ te, a chi ve awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ law mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ miˇ ma cawˬ mui a ve, naꞈ uˉ te piˇ ve a lo, awˬ maˇ kaˇ awˬ meh po htoˇ mawˇ, tiˇ tawˆ tiˉ k'ehˉ te ve mawˇ a lo. Tawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ yaw piˇ a maˇ yaw laˇ mawˬ a lo, loꞈ e a lo chi g'aꞈ teˇ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e sehˆ teuˬ iˉ awˬ daꞈ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ sehˆ teuˬ iˉ awˬ cawˬ chehˇ Aˍmeˍriˆkaˍ vaˇ peuˬ a kaꞈ, yaꞈ nyi le, Iran mvuhˇmiˬ hk'aw aˬ miˍ shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ puˇ kaꞈ chi hkui mawˬ g'a ve le. Sehˆ teuˬ iˉ awˬ daꞈ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ paˇ e mui a ve, awˬ hpawˇ miˇ nyi a sehˆ shaˍ iˉ awˬ hk'e k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, meh htaꞈ k'oˆ piˇ a maˇ kaˇ k'oˆ ve le. K'awꞈ k'oˆ hehˉ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ la ve le. Sehˆ teuˬ iˉ awˬ daꞈ jaˇ leh sehˆ shaˍ iˉ awˬ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, gawˇ e kaꞈ taˇ chi le awˬ shaiˍ pehˇ jaˇ. Ehˉ kawˇ keu ve shaiˍ cawˬ le. Oˇ kaˬ lo k'ai leh naꞈ uˉ hk'a caˇ tuˬ hk'a hpawˇ leh, oˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te taˍ mawˬ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te haꞈ chehˇ shoꞈ ve, nawˬ meh ngaˬ hk'aˬ tehꞈ tehꞈ na haꞈ ve laˇ k'oˆ leh le. Mehˆ hpfuhˇ hk'a nyi tiꞈ leh nawˬ meh ngaˬ awˬ tehꞈ tehꞈ haꞈ ve laˇ k'oˆ ma, a viˉ paˍ-oˬ k'oˆ leh le. Mehˆ shiˍ ceh kaꞈ hk'a nyi a leh, puiˉ coˇ mehˆ ceh kaꞈ hpehˇ keu piˇ a k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ nyi le. Naꞈ uˉ te daꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ hkawˇ yaw daꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e te leh tawˍ daꞈ ve ceˇ. Nyi ma hk'aw cawˬ ve maˇ faˆ peuˬ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ tawˆ leh, oˇ hk'e te leh yawˇ ve yehˬ k'a gu kawꞈ ve, yawˇ a yehˬ k'a te shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh awˬ hk'e g'aꞈ tiˇ g'aꞈ dawˆ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ve shaˍ piˆ hko k'oˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve law le. A sheh k'o G'uiˬsha ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ te hpehꞈ hko hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve heh hpeuˇ lonˉ leh heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te luˬ chehˇ ve te shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve heh hpeuˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'o, naˍ baˬ teˇ, co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, Liꞈ hpu maˇ g'aw bon maˇ law, teˇ geh hpawnˬ daꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ shinˉ nyi bon maˇ law laˇ le. Yehˬ k'a hk'aw bon maˇ chiˇ mvuh chi teˇ hpaˍ heh hpeuˇ loˬ mehˍ, heh hpeuˇ ehˉ loˬ, heh hpeuˇ lonˉ teˇ hpaˍ yoˬ chi. Bon maˇ lawˬ ve lehˬ heh hpeuˇ lonˉ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ lawn shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ, shu awˬ lawn ceh tiˉ ca k'aoˍ toˇ ve chi teˇ hpaˍ heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A laˇ, hk'e k'o venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve, gu k'oˆ ve shaˍ le. Gu, gu pehˬ jaˇ le. Gu k'oˆ ve chi k'awꞈ la k'o hk'anˇ ve le. Kuˉ kuˉ k'o kuˉ k'o cawˬ tcuhˉ cawˬ tcuhˉ k'o taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kuˬ jaˇ. Gu hk'e le, hk'anˇ puiˉ jaˇ ve le chaw teˇ hpaˍ. Caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh tuˬ cawˬ hk'anˇ puiˉ jaˇ ve, gu hk'e le hk'anˇ puiˉ jaˇ ve ceˇ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve ceˇ a laˇ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve le a laˇ. Hk'e k'o, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve le. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve maꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ tawˆ la k'oˆ ve, k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve le. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ ve maˇ heˆ, awˬ meh bvuhˬ ve shaˍ laꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, chaw hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve le. A shu ve bon yehˬ k'o bon maˇ lawˬ le. A shu bon yehˬ k'o hpfuhˇ taˇ maˇ keu. Chaw k'o bon maˇ lawˬ, bon yehˬ k'o ngaˬ hui bon yehˬ k'o teˇ hk'awꞈ maˬ liꞈ hkawˇ teˇ poˬ maˇ k'a. Oˇ shu geh gaˬ k'o po htoˇ liꞈ hkawˇ k'a ve te ve, shu geh gaˬ k'o bon a lawˬ ve te ve, shu geh gaˬ k'o hpfuhˇ taˇ kaꞈ chi ma chi ma awˬ meuˬ awˬ shehˉ keu ve te ve le. A shu bon yehˬ k'o bon yehˬ maˇ taˇ maˇ lawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi lehˬ heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ cawˬ kaꞈ awˬ moˍ geh bon maˇ lawˬ leh awˬ hk'e, awˬ baˬ gaˬ k'o sheˍ liꞈ te ve hpehꞈ ve naˉ, awˬ baˬ k'o chi ma ca te ve awˬ oˇ ceuˬ sheˍ liꞈ ca te ve hk'e hpehꞈ ve, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e le, yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ g'a hpuˇ chehˇ ve le, heh hpeuˇ lonˉ leh heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve heh hpeuˇ lonˉ leh heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpeh yuˬ tuˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te g'aꞈ baˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le k'oˆ ve, hk'e k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ leh chaw yaˇ leh chaw yaˇ chaw awˬ kaˍ lo le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ dawˆ ve, g'a g'aꞈ kuˬ ve, g'a hpeh tcuh ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ, chaw yaˇ leh chaw awˬ kaˍ lo i jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ taˍ leh a yiˇ g'a yuˬ ve, a chi i jaˇ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw k'oˆ leh, baˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. ပြဿနာ k'oˆ ve i ve a ceh tiˉ taˍ ve ceˇ. Heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ miˬ tuꞈ baˬ tuˬ ve, faiˇ hkiˬ yawˇ teˇ maˬ ceh tiˉ vaˬ le. Faiˇ hkiˬ yawˇ teˇ maˬ ceh hpehˇ piˇ a nyi nawˬ chi teˇ hkui hk'aw teˇ hk'aw lonˉ a miˬ tuꞈ peu eˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tawˇ ehˉ teˇ hkawehˇ maˇ dawˇ nyi ve hk'aw yaw piˇ a ve, i yaˇ ve kanˉ teˇ maˬ pa taw le, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ ပြဿနာ lonˉ tawˆ la ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, mvuhˇ 14 pawˆ htehˇ oˬ ve, a shaꞈ awˇ ha hk'awꞈ mvuhˇ haꞈ 14 pawˆ htehˇ oˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laiˉ pawˆ g'a htuˇ ve, miˬ hiˆ ve laiˉ pawˆ g'a hpfuhˇ ve le. Laiˉ ceuˬ miˬ paˆ g'uiˬ tuˬ haˉ lonˉ g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ paiˍ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh paiˍ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te naˍ dawˇ leh g'uiˬ a nyi ve chi, awˬ hk'aw ehˉ chi hiehˉ teˇ maˬ mawˬ ve, awˬ hk'aw ehˉ chi hiehˉ teˇ maˬ chi, peuˬ muiˬ chi caˇ loꞈ e leh moˉ awˬ nyi ma shiˍ hk'aw gaˬ leh, oˇ kaˬ lo awˬ yehˉ hpiˇ leh, suhˆ chaꞈ caˇ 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 leh maw laˇ leh awˬ hk'e awˬ k'oˍ lonˉ hpehꞈ laˇ leh, paiˍ ve law k'oˆ leh mawˬ ve. Mvuhˇ htehˇ leh paiˍ ve maˇ heˆ law le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ hpehˇ ve leh meh maˇ law. Pfuhˇ ma ehˉ chi hiehˉ teˇ maˬ teˇ hkeh teˇ hk'aw te caˇ loꞈ e ve, i jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma oˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ lonˉ awˇ ha hk'awꞈ ve kaꞈ g'a paiˍ ve law k'oˆ gaˇ ve a. I ve ပြဿနာ pa haˉ oˇ ve aꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve, chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve miˬ heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, hpu shi aꞈ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ le, yaˇ miˇ aꞈ caˉ daꞈ ve ပြဿနာ hpu shi haˍ kuiˬ kanˉ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ မူးယစ်ဆေးဝါး aꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ a shaꞈ kaꞈ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ cawˬ lonˉ, ceˇ cawˬ lonˉ yehˬ g'oˍ kaꞈ awˬ ha g'oˍ hpaˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh nyiˇ hkuˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ le k'o, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve daꞈ puiˉ nehˆ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ chi hieh ve aꞈ, oˇ ve pa taw ceˇ cawˬ lonˉ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve g'a shiˍ ve le. Uiˍ lonˉ ve ပြဿနာ lonˉ laˬ ve maˇ heˆ. Uiˍ lonˉ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ laˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ nuˇ e ve le, maˇ uiˍ sheˍ, mehˆ hpfuhˇ ehˉ kaꞈ chi hieh ve, oˇ ve teˇ g'aˇ pa taw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve kaꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ hkuˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ ve kanˉ pa taw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ paˆ ve maˇ heˆ. I jaˇ ve kanˉ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui i ve kanˉ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve le. I ve kanˉ hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw le, tawˇ teˇ hkawehˇ pa taw le, kawˆ tuˬ cawˬ ve chi pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yeˉ pawˍ leh a yeˉ uiˍ ve kanˉ fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve, a yeˉ uiˍ jaˇ ve, a yeˉ uiˍ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, a yeˉ pawˍ k'oˆ teˇ maˬ tawˆ la ve, a lo chaw laˬ ceˇ, oˇ laˬ ceˇ, chi te a ceˇ k'o, teꞈ chiˉ a kanˉ hk'a maˇ cawˬ ve a yeˉ pawˍ teˇ maˬ tawˆ la ve, chaw a yeˉ uiˍ teˇ maˬ, a yeˉ pawˍ teˇ maˬ tawˆ la law k'o k'ai ve le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ pawˍ tiˉ te k'ai chehˇ pa taw, chaw a yeˉ uiˍ ve kanˉ g'a baˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ. Awˬ tehˬ k'o a yeˉ pawˍ ve chi laˬ haˉ yawˇ hk'e tawˆ la ve kanˉ, a yeˉ uiˍ ve k'o chi chaw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ pon uiˍ jaˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ te chehˇ ve kanˉ. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ maˇ oˬ ve, a yeˉ uiˍ leh a yeˉ pawˍ fuiˍ maˇ g'a le. Ceˇ cawˬ hk'aw k'oˆ ve chehˇ ve chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve, ceˇ cawˬ hk'aw teˇ shiˉ ha ve k'o chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve, teˇ cawˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le chehˇ piˇ leh mehˆ hpfuhˇ hk'a tawˆ maw leh bon hkawˇ hk'a maˍ piˇ tuˬ ve chi ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve, chi hk'e chehˇ tuˬ ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve hk'aw lo a shaˍ laꞈ ngaˬ geh geuˆ la ve, ngaˬ geh caˇ la mehˍ k'oˆ leh kuˬ a yeˉ pawˍ tawˆ la law k'oˆ leh, bon maˍ cawˇ kaꞈ hpehˇ baˬ ve, kanˉ cawˬ kaꞈ hpehˇ baˬ leh, a yeˉ pawˍ tiˉ te k'ai k'o, hk'awꞈ nawˉ maw laˇ k'o, ceˇ cawˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ la ve le. Chi pa taw shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ceˇ cawˬ hk'aw tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ leh, ceˇ cawˬ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awehꞈ teˇ g'aˇ te ve shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a nyi ma maˇ pfuhˇ law, awˬ baˬ tiˉ k'aˆ caˇ law k'oˆ leh, hpehˇ baˬ piˇ a ve le. Chi pa taw, heh hpeuˇ lonˉ heh hpeuˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˉ uiˍ ve haꞈ awˬ hpfuhˇ g'a te ve, a yeˉ pawˍ k'oˆ chi kawˆ tuˬ cawˬ ve le. A shu a loˍ yawˇ maˇ g'a te Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a te ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve, ngaˬ hui te gaˇ hk'e maˇ g'a te, te kuiˬ te cawˇ ve g'a te ve, ngaˬ hui chehˇ gaˇ hk'e ngaˬ hui maˇ chehˇ, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ htaiˍ hk'aw ceh ngaˬ hui g'a chehˇ ve le. A shawˉ ve a loˍ a hpehˇ baˬ leh G'uiˬsha a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve le. Tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ geh kanˉ te ve chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh kanˉ te ve chi lehˬ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ g'a ve k'o, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Thinking together is unity tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh ceˇ cawˬ kanˉ te k'ai ve chi awˬ hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'o, heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. G'a dawˇ k'oˍ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ceˇ cawˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ ve, chi hk'e awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ chi awˬ htaꞈ ma te le, thinking together, teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh kanˉ te k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve k'o teˇ maˬ. Hk'e ve g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai tuˬ, အတူတကွ လက်တွဲလုပ်ဆောင်ခြင်းသည် အောင်မြင်ခြင်းကို ဖြစ်စေသည် k'o le. Teˇ geh ceˇ cawˬ hk'aw uiˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, i kanˉ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh caˉ daꞈ taˍ leh te k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, heh hpeu ehˉ heh hpeu lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o le. Chi awˬ hk'e Kaˇlaˇ hpu hkawˇ le, think, working together is success k'oˆ ve le. Teˇ geh laꞈ sheh kanˉ te k'o, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ laˇ ve heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ maˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ shawˍ awˬ moˍ pehˬ ve le, Yeˍsuˆ hk'aˇ maˇ g'a chaw hk'aˇ g'a ve leh awˬ hk'e, oˇ laiˉ ceuˬ le, bon maˇ lawˬ shuˉ maˇ lawˬ le, bon yehˬ baˆ te hpfuhˇ taˇ maˇ keu le, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ kaˇ toˇ chehˇ ve pehˇ jaˇ ve le laˇ. Chi hk'e ve miˬ heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ, teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh kanˉ te, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te, teˇ geh yonˍ hk'aˇ hawˍ daꞈ ve hk'aw kanˉ te k'o tawˍ daꞈ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a pehˉ mvuhˇ hko tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e, heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ, laˇ caˬ shiˉ hk'e le maˇ te laˬ, laˇ hk'aˇ pui lonˉ hk'e le maˇ te laˬ, hawˬ lonˉ hk'e le maˇ te laˬ le. Hk'aˬ hk'e te laˬ le, i jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hkawehˇ te leh laˬ ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ ha te leh laˬ ve, i jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hui htaꞈ te luˬ te sheˆ g'a la ve, chi pa taw shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. I jaˇ ve kanˉ, i jaˇ ve tawˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ le. Chi pa taw haˍ kuiˬ kanˉ ပြဿနာ k'oˆ ve chi awˬ, uiˍ daˇ htaˇ jehˬ ve maˇ te, uiˍ la htaˇ tawˍ daꞈ ve maˇ te ce. Chi hk'e htaˇ kaꞈ, chi hk'e htaˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ htaˇ kaꞈ, chi hk'e aˬ miˍ toꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e g'a htaˇ shiˉ pehˍ ve ce. Chi hk'e htaˇ kaꞈ g'a gu ve, oˇ hk'e htaˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, ga piˇ daꞈ le, awˬ hpfuhˇ teh taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, puiˉ le miˬ taˍ mvuhˇ k'o le, nyi ma hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, yoˬ yoˬ taˇ taˇ le, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh kanˉ te tuˬ, teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh kanˉ te tawˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ g'a leh tiˇ pehˍ g'a leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve heh hpeu lonˉ heh hpeu ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh g'a leh dawˆ pehˍ tiˇ pehˍ g'a ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, bon tcuhˆ siˉ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, g'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ meh.